Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduköögis. Täna teeme huvitavat ja maitsvat toitu. Ole mulle seltsiks! Täna tahan ma teha 3 klaasi kooki. Kogupima kooki. Ja mul on võetud siin mitte klaasides, kuid on mõõdetud välja klaasid. Siin peaks olema siis 3 klaasi. Klaas suhkrut, klaas nisujahu ja klaas mannat. Ja siin on manna võetud mul pooleks. Pool klaasi mannat ja pool klaasi kaerajahu, täistera kaerajahu. Siis pidi maitse huvitav olema. Need üks klaas, üks klaas ja üks klaas. Maitsestame siin vaniilisuhkruga, teelusikades kuhjaga ja küpsuspulber üks teelusikades kuhjaga. Täidiseks on võetud mul 1 kilogramm kohupiima. Näete, kui ilus on, 1 kilogramm. 120 grammi suhkrut. Võib ütelda 125, pool klaasi. Siin on võetud 1 klaas piima, selle ma jään kuumaks pärast. Ja 2 muna. Sellest tuleb 1 kiht ehk täidis. Sellest tuleb kuivained. Kuivained segame ära, kokku kõik. Siis jagame nad 4. Ja kihiti paneme kuivained, täidist, kuivaned, täidis. Ja kõige lõpuks ma teen kahvliga augud sisse. Ja kallan selle kuuma piima peale, siimub sinna taina sisse ja siis läheb ahju 180 graadi ja 1 tund. Suhkur sisse, segame kõigepealt kuivained ära, jahu, need jahud, näete kui lihtne, kõik on valmis pandud, on väga lihtne. Ja paneme kaalu käima. Hello. Nii. Nullime kaalu ära. Nii. Nüüd ma kallan selle sisse ja vaatan, palju on siis reaalselt. Nii. 601 grammi. See jagada 4 peale. 50 grammi. Nii. Ja nüüd ma panen siis 150. Nullime selle ära. Noh, mine nulli. 150 terts veel juurde. Nii, 150. See läheb siis kõige peale, just kõik vahet ei ole. Nüüd on need olemas. Siia läheb sisse nüüd siis kohupiim. 1 kilogramm kohupiima. Suhkur läheb. 2 muna läheb. Suured munad näete 2 kollasega. O, 1 ja 2. Ega omale ei ole kahju suurt muna panna. Näete, need on kodukana munad. Ja nüüd siis seda püüan ma nüüd segada. Ja sellest tuleb siis kohupiim. Sellest teeme ühtlase massi, täidise massi. Nüüd peaks nüüd ära kaaluma, mis see kokku on ja siis matemaatikat jälle. Tänapäeval ei osata matemaatikaga lahendada ilma kalkulaatorita. Vanasti arvistad see peast kõik. Nii.
Nii, nüüd on kaalutud see. 1275 on täidist. Ja selle jagame siis kolmeks. 425 grammi on üks. Kaks ja siia võtan veel. No võt, näete. Nüüd on täidis on ka olemas. Öeldakse finaal. Ahi on juba mul soe. Nüüd ma võtan selle ahju vormi. Peaks võiga määrima ka põhja ära. Ma panin siia küll paperi põhja, aga mulle meeldib ikkagi määrida alati paperit ka võiga. Ja samuti selle külje, et siis ta ilmselt tuleb kergemini põhja tähendab lahti vormi küljest. Ja võid on olemas, ega ma siis alati kõige kallimat võid ei osta. Võid müüakse vahest ka teatud poodides ja teatud võid kampaania korras odavamalt, et pensionär saab lubada endale seda. Ja või on muidugi loomne rasv. Me peame sööma ka loomset rasva. Organism tahab loomseid rasvaineid. Nii. Ja siia läheb nüüd üks kiht põhja. Nüüd on nagu kokkupanek, nagu tordi kokkupanek. Nii, me võime teda natukene siin tasandada ka. Vaatame, kas niimoodi saab. Saab ka niimoodi. Saab ka niimoodi. Nii väga ilus. Nii, nüüd ma pean panema ühe täidis seda, aga siis ma pean panema segada, ma ei saa, pean panema kuidagi nii väikeste tükkidena, et ta hakkab muidu rullima, ma arvan. No näete, siin ma panin nüüd niimoodi ära. Nüüd ma üritan teda kuidagi siin laiali saada. Hoian teda kinni iga tükikest, sest ta tahab mul ju kaasa tulla. Kui vaine peal ta ei taha eriti, ega see on lihtne ei ole. Sest see hakkab külge kuidagi. No, ega ta nüüd nii ideaalne ei peagi olema. Aga ikkagi saab. Kahe tööristaga saab. Nii. Pandud. Ja nüüd siis läheb teine pulber. Nii sai laiali ka.
Nii et ma näitan ka, kui hästi ma sain. Ja nüüd läheb siis pulber peale. Korras. Jälle. Ma panen vahepeal piima paneme. Piima paneme sooja. Ma panen mikrolainesse. Mikrouuni. Nii, ta peaaegu on hea juba peaaegu. See peaks saama umbes nagu tort. Selline. Nii. Ja muidugi internetis öeldi, et seda niimoodi võib panna, ka kohupiima asemel võib panna ka õunu. Läb jahu peale. Selle jahame ka nüüd laiali. Küll ajale, nii. Ja nüüd ma panen kallan selle kuuma piima peale. Saab küll kallata. Kuuma piima peale. Nüüd võtan kahvli. Ja kahvliga endale, ai. Näete. See piim hakkab sinna sisse minema. Parasjagu imutab seda. Teeb selle segu parajaks. Ja läheb ahju. 180 graadi. Ja 1 tund. Head küpsemist talle. Ahi peaks olema. Ja ahi on soe. Läheb ahju. Vaata, mis ta ahjus teeb seal. Kerkinud üle ja pealt on tuline. Peaks võibolla peale pane midagi. Kuuleme. Kook jahtub. Kook on nüüd jahtunud. Laual panin noa sisse. Ja siis läheneme. Katseliinud siis välja näeb meie kohupima kook, mitme kiiline. Tooks suhkrut peast ka peale panema. Kutsu ootab juba. Selline ta siis veel, nüüd on kaunistusega, lumile sadas peale. No, maitseme seda tükki ka siis, kuidas ta on. Selline ta siis on. Jaa. Maitsev. Proovi ikkagi teha. Kui meeldis teile minu video, ärge unustage vajutada nupule, meeldib. Kohtumiseni.